Picasso, Just for You. J'ai commencé à croire que l'amour véritable ne descend pas dans le cœur des hommes comme tombent les certitudes rapides sur les places agitées du monde, mais qu'il se ferait un long chemin dans les régions obscures de l'âme, comme ces eaux souterraines dont personne ne soupçonne l'existence jusqu'à ce qu'elles jaillissent soudainement au cœur du désert intérieur. Car ce que je ressens pour toi ne ressemble pas à cette extase bruyante par laquelle tant d'êtres tentent de fuir leur solitude. Non, cela porte la lenteur majestueuse des choses anciennes. C'est comme si ton âme avait reconnu dans la mienne une blessure qu'elle portait déjà avant notre rencontre. Et depuis lors, quelque chose en moi a cessé d'errer. Ta présence a ouvert dans ma poitrine une fenêtre restée close pendant de longues années, et l'air y circule enfin avec cette subtile mélancolie des soirées d'automne quand le silence devient plus éloquent que les voix humaines. Il y a dans certaines âmes une lumière qui n'éclaire pas le visage mais les profondeurs. Et c'est peut-être cela, l'amour véritable, ne pas vouloir posséder l'autre comme une terre ou un royaume, mais devenir capable de voir en lui la partie la plus secrète de soi-même. J'ai alors compris que l'amour authentique ne ressemble ni à la fièvre, ni au bruit, ni aux promesses excessives. Il ressemble à une lampe discrète qui reste allumée au fond d'une maison silencieuse pendant que le monde extérieur est ravagé par les tempêtes et le fracas. Les sentiments les plus sincères n'ont pas besoin de s'élever au-dessus de l'âme elle-même. Ils subsistent simplement par ce don calme des vérités profondes qui craignent d'être profanées plus qu'elles ne craignent d'être oubliées. Et quand je te lis, je suis parfois envahie par ce frisson étrange. Comme si certaines de tes paroles ne venaient pas de toi seul, mais d'un lieu intérieur où nos solitudes se sont reconnues depuis bien longtemps. Alors je reste dans cette proximité silencieuse, tel un voyageur épuisé qui trouve enfin une source au cœur d'une terre aride. Peut-être que l'amour véritable commence au moment où l'être devient capable de déposer son âme devant quelqu'un sans ressentir le besoin de la défendre. Cette idée me bouleverse plus profondément que toutes ces émotions bruyantes dont parlent les gens. Depuis lors, les choses ne résonnent plus en moi de la même manière. Le bruit est devenu plus fatigant, le silence moins vide. Et mes pensées attendent tes mots comme une terre assoiffée attend une pluie tardive. Aimer profondément ne signifie pas seulement désirer une présence, mais voir l'âme de l'autre devenir lentement une part invisible de sa propre respiration. C'est pour cela que, même dans l'absence, il reste quelque chose de vivant en moi, comme une phrase inachevée que le temps lui-même ne peut effacer. C'est ce qui est le plus troublant. Ce sentiment que mon cœur ne te cherche plus seulement dans la réalité, mais aussi dans le silence, dans les pensées que je ne confie à personne, et même à l'intérieur de cette tristesse lumineuse et étrange que laissent derrière eux ceux qui nous ont touchés véritablement.